Og svo það Latibær sem sneri aftur í Þjóðleikhúsið í dag, 1,5 áratug eftir að íbúar bæjarins voru þar fyrst. Linda Blöndal fór auðvitað í Þjóðleikhúsið í hádeginu rétt fyrir forsýningu nýrrar Latabæjarsýningar. Núna 15 árum síðan Latibær var síðast á fjölum Þjóðleikhússins eru íbúar bæjarins mættir aftur á stóra sviðið í Þjóðleikhúsinu. Aldrei á sínum stað, íþróttálfurinn, skúrkurinn, Glanni, Solla, Siggi, Nenni, Halla, Goggi, Stína og bæjarstjórinn. Og baráttan milli góðs og ills, hollustu og nammisins heldur áfram. Leikstjórnir í höndum Magnúsar Skevings og Rúnars Freys Gíslasonar. Það Arnmundur Ernst Backmann sem fer með hlutverk íþróttaálfsins og Melkorka Davíðsdóttir Pitt hin nýja Solla styrða. Nú svo það Stefán Karl Stefánsson sem Glanni líkt og undanfarin 15 ár. Það má segja allt sé á suðupunkti, þar kortir í forsýningu. Frumsýningin sjálf á sunnudag. Og við ætlum að kíkja aðeins baksviðs, þar sem að svona smá kannski forsýningar titringur, en við ætlum að heyri Glanna glæp og svoleiðstyrðu. Hvað það erfiðasta sem þú þarft að gera? Syngja og dansa í einu. Og maður líka bara mjög þreyttur, svo koma aftur og svo að halda svona spenninni áfram, en maður alveg kannski titra svolítið svona, en þú pælir ekkert í því þegar komin inn á svið, svo það ekki mál. Einhver skrekkur í þér? Nei, það aðalega bara svona spenningur, en það alltaf auðvitað svona fyringur í magan þegar tjaldið svona fyrir og Þórunn sýningarstjóri segir, jæja, nú sýningin hefjast, og svona fær maður svona fiðrildi, en það ekki svona vondur skrekkur, sko. Hver söguþráðurinn? Hann bara þessi hefðbundni. Latibær að reyna að eiga bara svona rólegan dag í lífi sínu, en tekst það náttúrulega ekki út af Glanna vinn okkar sem þarf alltaf að koma og eyðileggja allt. En Solla að skella sér í dansskóla og svona, en Glanni tekur yfir sem bæjarstjóri og pantar hreyfilöggu í bæinn til þess að stöðva alla hreyfingu. Og það bara bókstaflega verður allt vitlaust. Það bara svoleiðis. En að sjálfsögðu bjargar íþróttaálfurinn alltaf öllu, eða íþróttakálfurinn.